Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsalar riyaha fatuthiru sahaba. Fasuknahu ila baladin mayyitin. Fa ahyainahu bihi baldatan maita. Wa kadzalikan nusyur. Asyhadu an la ilaha illallah wa syahadatan tunji qailaha minal muhlikat. Allahumma shalli wa sallim wa habib wa tabibi Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa qad qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Laqqinu mautakum bi kalimatin la ilaha illallah." Al-hadits, amma ba'du. Al-mukarramun, para alim, para ulama, para kiai, wa nakhus bidzikri dâ' sadhâjâ para nyai sè ampon nyarengngè bhâdhân kaulâ bâdâ ka'dinto kalèngghiyân majlis dzikra Maulidar Rasul sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Utamaèpon dâ' keluarga besar Kiai Kardi bin Soekarno sè sa'at samangkèn amolod dâlem è bulân Molod ka'dinto sambi neppa'è rajâèpon sè ampon ollè 40 arè, jhughânan naon sèttonga mattowana Ki Kardi ka'dinto sè ampon ollè 1000 arèna. Sè la pon dâri ka'dinto, sè sakè' bân Allah èparèngana sehat. Sè andi' jhât-hajhâdhân, samoghâ èparèngana tekka hajhât. Sè serrèt rejekkèna bân Allah èpaghâmpangngagiyâ. Na' poto sè ghi' ta' semma' ka Allah, samoghâ bân Allah èpaghâmpanga ato'at ka Allah. Amin, Allahumma. Mon tuan roma ta' osa adu'aaghi, bâdâ dhibi' dâri Allah ampon. Èngghi. Mon kaulâ bân ajunan ngampong polana, mon ta' mè-cerrèmè ka Allah tako' ta' èparèngè. Sadhâjâ para undangan, anggota muslimat mingguan, Jum'atan, sè la ampon kompak bâdâ è tempat ka'dinto. Samoghâ ajunan sadhâjâna èondhânga Allah ghu'-agghu' kaangghuy nyabis dâ' astana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shallu ala Nabi Muhammad. Ngèrèng khusus dâri bhâdhân kaulâ, keluarga besar dâri Kiai Kardi bin Soekarno ka'dinto. Sadhâjâna na' potona, baik sè pon andi' keluarga maupun sè bhunten, samoghâ sareng Allah èparèng tabukka' atèna bân rejekkèna. Sè kapèng duwâ', saduluran dâri Kè Kardi sè ampon apolong bâdâ ka'dinto, Nyi Sulaiha, Nyi Kè Rasyid, jhughân sè laèn. Samoghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èdhâddhiyâghi orèng ikhlas fi sabilillah. Ta' langkong para ajunan sadhâjâ sè sa'at samangkèn èparèngè kasempatan emmas sareng Allah, rejekkè sè luar biasa, bisa ngolatè baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walaupun abâ' ta' bisa ngolatè, tapè baginda sè ngolatè kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin. Ngèrèng, è dâlem bâdâna kompakghân panèka, sè partama, dhân kaulâ tawassul dâ' baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sareng para sahabat, tabi'in wa tabi'at, tor dâ' sadhâjâ para auliya'is sholihin, auliya'il mufassirin, auliya'il mujtahidin. Samoghâ almarhumah Halimatus Sa'diyah kalabân almarhumah Sia sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, barokana ajunan dâpa' dâ' kènto, sa'at samangkèn kènto èparèngana jembhâr kobhurrâ, èparèngana lowas kobhurrâ, jhughân èpabisa atapangghi bân Kardi ghu'-agghu' bâdâ è ara mahsyar Allah kalabân salamet. Ala hadhihi niyah kulli amalin shalihah jami'atan syamilatan min khairatid dunya wal akhirah, bi jahi khairil bariyah, wa ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahi wa lahumul Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ajunan akèrèm dâ' keluarga tuan rumah, sè jelas rèng seppona ajunan sa'at samangkèn padâ bhunga è ajunanna Allah. Al-Banjari Grup Al-Hidayah. Oh, Al-Husaini, semoga sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ghu'-lagghu' èsambhut Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. On, ngèrèng, sebelum ka'dinto ya Nabi, kaulâ kadâ' ya Nabi sakejjhâ' èngghi. Asareng, ya Nabi, salam alaika. Allah. Ya Rasul. Allah, ya Habib, salam alaika. Shalawatullah alaika. Dhu Ghustè Nabi Muhammad, ajunan èpatabâri, napa saè kasokanè. Ajunan ta' kasokan mon ommat è naraka èobâr. Ya Nabi, salam. Marhaban ya Rasulullah. Salam ta'zim abdhi dhâlem ya Rasulullah. Sè sa'at samangkèn, abdhi dhâlem sareng para jamaah bâdâ è dhâlemma Kèyaè Kardi bin Soekarno, ya Rasulullah. Amonajâ nyo'on syafa'at ajunan, ngemmèsa abdhina dâ' ajunan, ya Rasulullah. Ommat ajunan sè sa'at samangkèn amonajâ, parèngè barokah fid dini wad dunya wal akhirah. Alaika. Jasad èpendhem sè ngater molè, karè kadhibi' na' poto padâ molè. Allah. Malaèkat nyèksa ta' burung polè. Ancor jasadda ta' èkennèng pèlè. Ya Nabi, ya Rasulullah, ya Habiballah, abdhi dhâlem ngangka' tanang ètètèpè ajunan, ya Allah. Samoghâ sadhâjâ sè ngangka' tanang ta' èparèngana panyakèt stroke sareng ajunan, ya Allah. Samoghâ sè ngangka' tanang na' potona èparèngana kaberkatan, ya Allah. Sè kenceng ngangka' tanang, samoghâ rejekkèna èpatambâ'â bânnya' sè barokah, sè soccè, ya Allah. Shalawatullah alaika. Shallu ala Nabi Muhammad. Kadhi ponapa kriteria ciri-ciri orèng mukmin sè èrindui sowarghâna Allah? Sèttong, orèng mukmin panèka nyadarè kasala'anna orèng, èngghi, selalu lapang dada kepada orang lain, selalu dirinya ingin bermanfaat kepada orang lain. Orèng mukmin ka'dinto rè-cèrèna orèng sè ta' endâ' istirahat. Orèng sè ta' endâ' istirahat. Bilâng bâkto bâdâ tengnga malem satengnga 1, ya Allah, satengnga 1 dhuli ngala' wudu maos Qur'an. Marè polè satengnga 2 dâpa', ya Allah, ma' la satengnga 2, ko' ghi' atahajjud ghâllu, atahajjud. Sabâb orèng atahajjud, fanawwir bihi nafilatan lak. Orèng sè atahajjud sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, paghi' dilapon palèman dâ' kobhurrâ Allah, orèng panèka kobhurrâ èpatèra'. Amin. Alakona apa'a bhâi pakarna Allah. Orèng mon alako karna Allah, rogi ontong paburu ka Allah. "Wa ufawwidhu amri ilallah." Sadhâjâ urusan paburu ka Allah, adâ' serru. Adâ' serruwet, senneng paburu ka Allah. Enga', "Dhu, ko' bi' Allah sè ta' èberri' kamora'an rejekkè, ko' bi' Allah sè ta' èberri' kasehatan. Samoghâ sehat rèya manfaat ka sèngko', manfaat ka orèng laèn." Sanèka. Dhâddhi, mon abâ' teppa'na èberri' sakè' bân Allah, narèma jhughân. Alhamdulillah, mungkin ko' ta' èpasakè'a ghu'-aghu' è ajunanna Allah. Ommaddhâ Nabbhi Muhammad nèka napa? Bâdân molod nèka bâdâ ponapa? Nèka sè parlo èberri'. Bâktona sakonè', samoghâ sè andi' aèng nèka bân Allah èparèngana tekka hajhât sè andi' ghi'. Kor payakin ajunan du'uman barokah nèka sadhâjâna bân Allah kèrèm barokah. Nangèng orèngnga kadhâng sè ta', mon orèng teppa' amolod, barokahna rajâ. Èhlas sè ta' èhlas, mon amolod pagghun bân Allah. Laèn sè orèng anyèbu. Mon rèng anyèbu, Bu, mangkana kaulâ nyebbhut molod kadâ'. Èngghi dzikru maulidar rasul kan sanèka. Nyai ghuru nyebbhut dzikra maulidar rasul jhughân. Mon molod èkadâ'aghi laènna ka'ro noro', Bu. Sè bâri' malemma, rè-cerrèna orèng mukmin panèka nyarè kasibukanna orèng dâ' remma sè abâ' taghuna'an. Mon kaulâ ajunan contona bâdâ rèng matè. Pèttong arè pèttong malem nolongè kon rèng matè. Molaè pas ta' ngèbâ, ta' kèbâi bherrâs otabâ ta' kèbâi ghulâ. Atè nèka ghuli kadhâng. Jhâ' bherrâssa bânnya' ollèna. Jhâ' ghulâna bânnya' ollèna. Adâ', pangladhina è budi ta' èberri' apa sakalè. Berarti bânnè mukmin ghânèka, Islam KTP. Orèng mukmin nèka ta' nga' nèka, Bu, nè, èberri' bâlânjhâ sakonè', alhamdulillah. Allah ta' anilai dâri bânnya'an bâlânjhâ, tapè Allah anilai dâri atè sè tuma'ninah, atè sè sakinah. Insyaallah, manabi grup kènto sè èseppowè sareng nyai, sareng nyai panèka, insyaallah tuma'ninah atèna. Ya, parkara bâdâ è pasar, ya biyasa. Urusan pasar, Pa'. Pasar. Kaulâ tanya, ajunan alako pasar, sèra sè nyoro, napa karep dhibi', napa karep sè lakè'? Rè-cerrèna orèng mukmin sè nomer duwâ' èngghi panèka selalu memaafkan kezaliman orang lain. Coba, sè lakè'na sampèyan bâdâ dâ-ghudâ. Sampèyan ngoso' napa bhunten? Lah nèka sè kodhu ta' ollè. Tèghâl, sè pentèng sè binè' ta' andi' lakè, èyatorna, Ka', tèmbhâng ajunanna zina. Ngèrèng, Ka', èyatorna. Nèka, na, apa jumas kanan kiri ko' aku. Anèka èkoca' rèng mukmin. Èdolimi orèng laèn, ana' bâdâ mokol, posisina ana' bhendher, abhilâ sè ka'emma sampèyan, pagghun abhilâ ana'. Anèka ta' osa la abhilâ, sè abhilâ mon ajunan ta' abhilâ, langsung Allah dhibi' sè abhilâ, èpamolja'an karna èdolimi orèng. Nèka sè bânnya' ta' kowat. Angoca' ana'na ètokolè orèng, "Abu, lapor polisi." Napa? Hak asasi, pon, rè-cerrèna orèng mukmin sè nomer tello' èngghi ka'dinto, orèng panèka ringan tangan. Tanganna ringan. Ada sesuatu sumbangan dari manapun, tanya, "Dâri ka'dimma?" "Panti asuhan, yayasan, nèka nyombang ghulâ 5 juta." Padahal pèssèna nèng 5 juta. Allah adhâbu, "Ommaddhâ Nabbhi Muhammad asadhâka sakalèyan, man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Ommaddhâ Nabbhi Muhammad asadhâka sakalèyan, alako bhâghus sakalèyan, bhâkal narèma'a hasanat-hasanat 10 kalè. È bâkto ommaddhâ Nabbhi Muhammad pelka' akan syafaat Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi. Jhâreng nga' nèka, nè. Orèng odi' panèka. Orèng matè nèka nyango, coma sè odi' lakkinu. Talkènè orèng jârèya mon la matèya kalabân kalimah la ilaha. Dhâddhi, torè kaulâ ajunan sadhâjâ. Èngghi, jhâ' sampè' ngandellaghi orèng laèn. Panèka kaontongan sè luar biasa kaangghuy Bu Sia bân Halimatus Sa'diyah panèka andi' lakè Kardi. Kè Kardi nèka bhilak ongghu. Sampè' èmolodhaghi, sampè' èmarabuwaghi kaulâ. Nèka jhâmma bânnè non kaiyâ kaulâ aslina. Kaulâ mangkèn pon nyambâ' jhâma'ah bânnya'. Kaulâ abhâkta kètab ka'rowa bâdâ 200. Sè ghellâ' abhâkta kètab 500 ka Sumenep. Dhâddhi karna ka'iyâ ghi' adâ' hadroh ghi' ta' èto'ong bân kaulâ. Tèngghâl ghâllu pola ma' molod, rasol pola bâdâ sè amolod ètarèma bân kaulâ. Pola Ji Hotim bâdâ Ji Hotim. Ta' enjhâng Ji Hotim, adâ'. Pon, shallu ala Nabi Muhammad. Kèng èngghi, Nyi, coma panèka tètèpan dân kaulâ. Mon terro èrindhu'na sowarghâ, ajunan kodhu èhlas è dhâlem èsalaè orèng, è dhâlem èdholimè orèng, è dhâlem èkanèyajâ orèng, è dhâlem aruku' bân asojud nyarè sè berrâ'. Nèka orèng mukmin, dhâ-tandhâna orèng mukmin. Semoga pamimpin-pamimpin sè nyeppowè ajunan bân Allah èkaberkatana omor sadhâjâna, utamana tuan rumah sè la pon marè, sè la pon marè ghi' marè. Semoga tuan rumah sakaluarga Kè Kardi bin Soekarno ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kabingkèngnga, semoga èsapora'a dhâri ghudhâ-ghudhâ sè ta' lebur, tor semoga èsapora'a dhâri fakir, èsapora'a dhâri fakir iman bân Islam. Sadhâjâna bân kaulâ du'aaghiyâ. Ajunan sadhâjâ sè ngolatè sa'at samangkèn. Ngèrèng adu'a sareng kèng terro nyombhâng du'a dâ' tuan rumah. Semoga ana' kaulâ Kè Kardi bin Soekarno ka'dinto sareng Allah èpakowata è dhâlem ngayomi sadhâjâna potona. Thank you. Alhamdulillahirabbil alamin. حمد الشاكرين، حمد الناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Ya Allah, sapora'aghi dhusa ana' abdhina, ya Allah, Halimatus Sa'diyah. Ana' abdhina, ya Allah, Bu Sia. Tor samoghâ, ya Allah, sadhâjâ sè ngaholèn, sadhâjâ sè berpartisipasi ikut kegiatan Maulidur Rasul saat samangkèn, paghi' è ajunan-ajunan, ya Allah, bisa aghi nyèyom bhâdhânna ajunan bân astana ajunan sè penno kalabân kacellebbhân, ya Allah. Nyo'on èdhâddhiyâghi oladhân sè umum, nyo'on èdhâddhiyâghi oladhân sè khusus bânnè sè umum, ya Allah. Ajunan Dzat sè Maha Rahman Rahim. Sapora'aghi sadhâjâ sè hadir, ya Allah. Angkattaghi sadhâjâ cita-citana, ya Allah. Dârâjhâddhâ nyo'on dhâddhiyâghi a'la maqamin mahmudan alladzi wa'adtah. Innaka la tukhliful mi'ad birahmatika ya arhamar rahimin. Nyo'ona dhâ'ârân sè bâdâ è adâ'ân para kanca. Nyo'ona ènoman sè la ampon èbukka' dhâddhiyâghi ènoman dawa, dhâddhiyâghi ènoman tamba. Sadhâjâ barokah, berkat sè ampon èsiyappaghi, dhâddhiyâghi berkat sè bisa mowang bala' musibana ajunan, ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وتب علينا، وتب علينا، وتب علينا، إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Semoga padâ tekka hajat sadhâjâna. Mator ta' langkong nyo'ona sapora, Nyi. Nyi Mahfud sareng Isa, èngghi. Semoga sareng Allah ajunan ghi' èparèngana kasempatan odi' polè sampè' dâpa' ka molod polè, kapangghi polè sareng dân kaulâ jhughân, dân kaulâ nyo'ona sapora dâ' sadhâjâna, èngghi. Akhirul kalam, Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.